Kukho into endingayithandiyo kanjani. Uyabona le nto yoba xa besebenza abantu kubekho umntu omileyo like noba libhulu noba ngumntu omnyama ufike eme entla kwabo, yeyona nto indicaphukisa kakhulu. Andiyazi why, ingathi nomntu lo wayekwahlukunyezwa andiyazi. Ndiyenyanya kakubi into yothi umntu xa ke eyintshaji okanye eyisuphavayiza ufike eme phezu kwabantu besebenza. If ufuna ubabonisa abantu ndiyavuma uyintshaji but mabaphakame abantu, nime nonke ke ngoku ubabonise le nto ubufuna ubabonisa yona. Hayi bona bagobile bayasebenza wena umile. Kuve kuthi nyaka maan apha kum andiyazi why but ke asifani singabantu. Even mna sendiqeshe abantu uba mabandenzele loo nto, even noba sebendakhele indlu mhlawumbi umzekelo okanye besamente okanye besenza ntoni. If kukho loo nto ndirhalela ubabonisa yona, ii-tools mabazibeke ndibabonise ndikhombe le nto ndifuna uyikhomba. Not say uba athi umntu esebenza mna ndibe ndimile ndipoyinta phaa naphaa kodwa babhizi abantu bayasebenza. Even noba umntu umqeshile uba makenze i-washing maan, awunoba ume entla kwakhe ngoku abhizi acikicayo uthetha into ezingaziwayo ukhombakhomba. Makame umntu umkhombise le nto ufuna umkhombisa yona, emveni koko uhambe ushiyeke ke ngoku umntu esebenza. But ke yha asifani singabantu but mna ndiyayicaphukela loo nto leyo maan. But andiyazi noba ibangelwa yintoni but andiyithandi maan, ivele ibe ngathi inengcinezelo. Qha abantu abayiqapheli andiyazi, shap.